office jongga krishi vigyan kendra kabadan hanong Shillong ringkat ke jing trailang bat ki weipat ki tanat rekam jong ka sarkar jala kum ka Department of Agriculture, Fisheries, Horticulture bat ki wei kadang yai beteng ban let shaki shnong ba per ki bahap ha Eastern West bat West Khasi Hills ban penshai halor ka program ba kerpang ba ka sarkar padang kala pentrekam kabla tip kum ka Viksit Krishi Sankap Abhiyan ka jingmu bakong san jong ka program ka long ban ai jingmen toy lingba ka kamrap sya palat shiklor kinong rap hakari baro ka we menta ka sngi la sngiu ble ka khandai teri ku chiliu la pelong ya ka program ba kerpang ha ka shnong kinshi bangla bat kinshi maurya Eastern West Khasi District hakatai ka sngi ki officer ki badai na katanat karap karyang na mairang bat kinong tray na ka office jong ka KVK nong Shillong kila let pan penshai bat kila samru ye ki sambai shigi paipa nong ram ki balawan hakatai ka jingalang office ka baju mungkin bat ai training pat ju level kita ni bani kat di trial mo tagi yo ki sambai ki bakam sambai bakam pen ki sambai barem ju pendangkam longi test saya ki nama ting kung itu sampai udah ba pen roy na siya way ka te si ulong na mak di jaka ni test siya ka office ni nama tadi ka office ka ba research ba pa training te ye komunita ni persang siya ka office ni persang ka jaka ni di ba ije niya kung beneficiary udah ba pa de te lang ta ni sa kampen roy ki ma ingin saya kerana kamu sibuk dia kata nak sabatai kasih kamu office ini, ditang dia cakap ni ke program pembangunan ni, kerana kebalong kelen ke di India ni berkuai, ada di distrik baru, juga jelas di rumah, di kecil semua kalau ada yang kinong rep rumah, sikrur tam kinong rep, ikut awan cenderung detek sekali ke program. Pela yang tahu ajar lagi saintis start sains kalian kerang dari juri. Kumba ya rumah ni hanya sisa kita bandar lang kiwik scientist lu tambah tidak bom lakian nanti di department lu kita bandar lang kiwik sisa tambah tidak bom lakian ya buat kami mengiru ini dalam kami dengan sebab ini semua dia datang di kata jingkai kata jingkai tak ada orang report kemudian pada jadi non di bahagia mah kami ini kita maksudnya tentang Aisyah Pakor di Indo berada di agriculture department nga don katu kat ni gi jing bendrom mar ba ki jing kren ki jungan ki dan kin lam srim ha hi bat ka ai gbai kong i batai ang ba nalor kitu ki jing kentu panang mar kan ni ka program jongi kalong kadai kata hi ba ni ki kum ki nong rap inyai ka soka ka kwa kumta ba inyai penhe lani nang yai penya shu ya ka kam rap jongi mar ban shu ono mo kum ni ki bom dan jakarap bat hindai phi ba phi don ki jakarap Dakaba pinang kentiu, ani pinang penhe isu ya kamera kanon kadon kecing mentoilang. Ni bom dan kinang drab ilawan yo ya ka kimarap kijong pi. Par habok nta kan ya dru haga khayi ka pateng kan long hawan haru ka imnang salang lani laman ongwat hagari ba kejai benderu. Dikendiat na poka agriculture department kidon kaptu kan ni scheme kiba kum kinong drab nila wan yashim mata ban yo kejing mentoy. Shua kata nak kuat menkeli shua kau ke jingle ni, dan am nak tengok pi kibalai ya yo lani kibala jupena sepang kan ni ka ID nomor lani ka farma ID. Rapila don lani pila pena sumbaha rakti tang bangan yo i damangan. Tip kan? Dah, kau boleh. Itu nan. Dan kan ni ka farma ID kan ka pi kibala don to ka bha ngam ai boleh pi nenak ta gitu gibom paton ngaong aware ya pi ba semua hapan apply. De kani ka farma ID ka long kalenti lani ka sinjang ka panin kong banyo shimata ha ki scheme ki ba fair jong agriculture department. Agriculture haba shukhain kelum kan ka larak haba shukhain kelum te kamde tangya kamrap rewat ka ri wade ka ri dok ha kumta marga habaro ha ka agriculture lakan thup lang ki ni ki ebro ki kam ki bayade batka ba kinong rap ki le khnaman man to ya ka yo kot ka jongki te ban pen kan mau biang kini ki jingnon kam ki ba deiban pen biang shua ban apply ne shua ban yo ya farma ID ka harkan ke ipik la ni ga voter ID dulir khendau bang passbook
mobile number adali hidu passport size nda pila de penbiang ye kan ni ngatrai ba napi napring jopi ke bla apply le si pila ben le hakki ba cafe la ni hakki gi rainbow senta pinwan hapo office ngi ro biang ni ni ka te gal ti ka ban kong tu man hadin kan ni ka ton sakawai pat ka scheme kan ni banshu ono kan ni forma id kam de kam pat de ka scheme de ka lenti ba pinyo isim ta ki scheme ki pa per